Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mau explore di salah satu tempat yang cukup lagi trending kali ya sekarang. Lagi trending juga. Bukan kita mau ikutan sih, tapi kita pengen tahu juga sih. Dan belum coba juga. Ya. Pokoknya kalau misalkan kita jelasin spesifiknya sih tepatnya pasti di Bandung ya, karena kita domisili Bandung kan. Terus kita mau coba untuk explore di sini dan insya Allah lah ya belum terjamah. Iya. Siapapun. Soalnya yang kesini tuh kadang-kadang ke tempat yang sudah ramainya loh gitu. Betul. Nah, kita mah yang orang benar-benar kayaknya belum pernah deh gitu. Betul banget. Terus penasaran sama video ini. Dan di sini kita nggak ngejanjiin ada penampakan, nggak muncul, nggak sengaja munculin juga gitu. Kalau ada kena ya berarti ada. Kalau enggak ya kayak gitu, kita cuma sekedar ekspor aja, paling ngejelasin apa yang kita rasain aja di sini. Oh iya, kalau misalkan ada yang ngeliat di detik berapa segala macam, komen jangan lupa. Komen Ya. Oke. Jadi jangan lupa di like, komen, Subscribe. Jangan lupa bunyiin apanya? rincinya. Bye. Lokasi ini yang kita datangi sekarang adalah gedung kosong, sekitar ada 3 lantai. Kalian bisa lihat itu 3. Trek. Coba di flash Suara. Boleh. Yuk. kita kalah. Masuk. Yuk masuk yuk. Jadi ini kayaknya, bentar aku situ ya. Ini kayaknya kamar mandi. Kayak kamar mandi gitu toh. Assalamualaikum. Lo makin sesek kalau kesini. Makin sesak. Iya. Nah, Lo makin sesek. kamar mandi. Bisa pegang dada kalau di sini. Oke. Kalau di sini masih oke. Terus udaranya tuh nggak sedingin tadi di bawah. Iya betul. Aku udaranya tuh udah mulai terasa panas. Panas menurut gue. Padahal ini di atas dan ke bawah banget ya. Di sini aromanya beda. Di sini juga beda di sini. Tuh. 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 Oke. Ini ada flower. Dahsyat. Cuman kayaknya selewat di sini aja deh. Aromanya beda. Itunya perubahan energinya kerasa ya. Iya. Lihat gak sih ini muka gue sampai merinding sampai atas-atas. Coba ke sana, Kak. Ke sana, Kak. Yuk. Aduh sampai atas-atas sumpah ini. Iyalah. Tebal banget muka aku. Nah, Siapa tuh Bu? mama kayaknya. Ini tuh kayak gini aja gitu ya. Senang sekali mendapat dia. Oh my god. Kayaknya ini sengaja dipasang tuh buat mancing. supaya Memancing, dia- iya. Karena Tapi kayak gitu. adik ini tuh nggak tahu kejailan yang disengaja, nggak tahu sengaja, pasti ini baik. Ini sengaja biar mungkin ini digantungin terus tandanya kalau misalnya mereka hadir pasti ini goyang gitu. Oh, Tapi oke. kan bisa aja karena angin. Gitu Iya, kan. iya. Maksudnya tapi nggak lucu sih. Kalau misalkan dibikin-bikin kayak gitu ya, kalau Nggak sengaja. lucu menurut aku. Karena cute banget. Ya ampun, dapat hadiah Dapat dari hadiah sini. dari sini. Yes. Senang sekali. Tadi di atas karena lagi ngobrol, ada yang ngajak ngobrol juga, kayak ngelihat mata merah kayak gitu. Oke. Tapi di bawah tuh aku ngeliat ada yang merah-merah juga. Oh iya, Bukan mata tapi. bukan mata Iya, jubah. iya kayaknya. Oke, baik kita ke dalam yuk. Waktu lu dulu sebelum seperti ini pernah ke bangunan ini juga? Enggak, justru kayaknya bangunan ini belum jadi karena aku udah lampau banget ke sana tuh waktu masih sekolah. Oh oke. Iya. Itu. Jadi nggak sempat ke sini. Nggak sempet banget gitu. Dan dulu juga masih ada banyak renovasi yang mereka bikin gitu. Makanya sampai ini juga aku nggak tahu sih. Kayaknya ini benar-benar belum jadi banget. Iya. Belum jadi banget. Terus ini juga lihat si tembok-temboknya juga nggak dicat sama sekali. Nggak dicat sama sekali. Baru untuk sesuatu tapi apa ya? Apa? Kayak apa? Jelasin. Ini hangat. Hangat. Enggak, ini. Tadi sebelah sini sih kayak panas gitu makanya Oke. aku raba-rabain aku kira tuh ada sesuatu gitu. Iya. Kalau kalian lihat terus di bawah Iya. guys, kalau kalian lihat coba kalian di bawah. Naik. Naik.
naik. Yuk. Awas jangan pinggir-pinggir. Tapi lo ini nggak feel apa gitu misalkan tapi nggak sih kalau misalkan di tempat ini kan pasti ada yang udah kasar itu kayak penghuninya tuh lebih lama gitu. Lo ngerasa nggak sih? Iya. Seperti itu di sini. Iya, lo hati-hati ya, ini kerasa banget soalnya. Di sini tuh pasti gerah banget. Oke. Gerah daripada sebelumnya. Ini tuh saya lantai paling atas. Ini lantai paling atas. Betul. Tapi oh iya ada. Ditutup ya. Ada cuman ditutup. Jadi kita nggak ke sana ya. Oke. Ceritain dong lu di sini ngeliatin apa aja. Kalau untuk aku di sini kerasa banget sih sama kayak kakak lebih ngap gitu. Iya. Entah karena udaranya nggak ngerti. Tapi di sini cukup terbuka ya? Ya. Terbuka banget gitu. Gak ada ruangan-ruangan gitu kan. nggak ada sama sekali ruangan. Asbak di situ bolong dan nggak ada. Oke. Iya di sini tuh kosong banget. Gak ada tempat-tempatan ruangan kayak lantai sebelum-sebelumnya. Udah gitu doang. Sebentar Beb, lu pernah gak sih kesini juga gitu waktu dulu sebelum enggak, terbengkalai? Nah justru nggak pernah. Makanya excited banget pernah ngeliat di salah satu video itu ada lowongan ini gitu, nah ini keren banget. Nah, justru gue dulu waktu kecil tuh pernah kesini sebelum terbengkalai. Makanya tapi setelah kesini lagi gue ngerasa asing gitu. Oh, ini tuh ternyata gini. Oh, di sini harum wangi banget. Sama kayak yang sebelumnya gak sih? Beb, menurut Hah? Apa? ekspektasi lu gak banget sumpah. Di sini. Tuh yang ngumpet tuh. Tuh di balik pohon tuh. Ini ya Tuhan. Ini sini ini lihat. Assalamualaikum. Lu lihat dulu, Ini jarang. Ini. Ah Tuhan, ini kesenterin. Hilang langsung. Ih Tuhan, lu mah tadi bukannya ikutin gua. Assalamualaikum. So scared. Di sini mulai agak panas. Panas banget. Iya sama.